Pîroz be, pîroz be, pîroz be sersal, salek nû anîn çûn ronî be her. Ji dosyekî taybet ev dem û hemî demê we xweş bin bînerê me yî hêja û ezîz careke din bi dosyekî taybet em hatin beramberî hev. Bînerê me yî hêja û ezîz êdî em ber bi dawiya sala 2021 ve diçin. Em ê derbasî sala xwe yî 2022 bibin. Di her salekê de hêvî û daxwazên mirovan nû dibin. Em jî ji destpêka dosya xwe ve hêvî dikin ku saleke xêr û xweşiyê li ser tevahî mirovahiyê û bi taybetî kesê ku li me temaşe jî dikin derbas bibe. Bînerê me di dosya me îro de em ê dakevin nava gel, hêviyên gel, daxwazên gel ji bo sala 2022 de çi ne? Em ê di dosya xwe îro de nas bikin. Ji niha ve hêvî dikim ku em demeke xweş û geş bi hev re derbas bikin. Pîroz be, pîroz be, pîroz be sersal, salek nû anîn çû ronî be her mal. Belê bînerê me hêja niha jî di dayikên hêja li gel me ne. Em hêvî û daxwazê wan jî nas bikin destpêkê. Merheba ji we re hûn çawa ne? Ser çava. Halê we çi hûn baş Walla elhemdulillah tu sax bî. Sax be Rabbî. Sax be spas dikin. Yadê em saleke êdî xelas dikin. Em derbasî saleke nû dibin. Destpêkê em salê li we pîroz dikin. Bi hêviya ku bibe saleke hêv û xweşê. Bê ser çava lew sala. Yadê ji bo sala nû ev sal çawa bor derbas bû? An jî destpêkê yadê em nas bikin salên berê serê salê çawa dihat we çawa pêşwazî dikir? Walla berê xweştir bû. Berê bereket hebû, berê xêr hebû, niha berê rehme hebû, niha ne bereke maye ne rehme maye. Li Xwedê li me û we werê rehmê. Yadê ev sal çawa bor derbas bû? 2021 saleke çawa bû? Bi çi rengî bû? We çi kir? Xweş bû, nexweş bû? Wala xweş jî bû, nexweş jî bû. Înşallah sala sala nexweş bû tişt behana navê çiya dinya nexweşa wed'e nexweşa. Înşallah sala werê bi xêr û silamet bê înşallah ji me û we û cemîê ummeta Muhammed re baş bê. Yadê we çi heziriyê xwe kiriye ji bo sala nû? Çi hezirî we hene? Hê me xwe hezir nekiriye înşallah. Çima çend roj ma? Heta wextê werê hê wextê nehatiye. Yadê hêviyê te ji bo sala nû çi ye? Çi hêvî dikê? Hêvî înşallah sala werê bi xêr û silamet bê, dinya wed'a xweş bê li me û cemîê ummeta Muhammed li we jî. Înşallah yadê. Sala nû hatî, hatî, xêr û xelatî, xelatî, kî geş hatî tu li ser welatî, sala nû hatî. Belê yadê em vê salê li te jî pîroz dikin û saleke çawa bû bi te re yadê? Xwedê saleke xweş bû ji weke xwe em gotî xweş bû nexweşî bû. Xweşiyê jî hebû nexweşiyê jî hebûn. Çima ye di çi xweşiyê hebûn çi nexweşiyê hebûn? Bi Xwedê nexweşiyê wê wed'ên ha ku nexweş bû yanî zehmetî ser alemê de hebû û xweşiyayê jî bû yanî elhemdillah em di xanîkê xwe de ne û em yanî di xanê xwe de mestûr in elhemdillah. Edê berê we serê salê çawa pêşwazî dikir çawa bû weke niha evqas heyecana gel jê re hebû nebû? Ê na welleh wilo çik nebû jî niha xweşiyayê bêtir heye. Bes berê ji niha xweştir bû. Berê yanî hemû tişt hebû ji xelkê re niha zehmet e. Tiştek nîne. A bes niha jî ji berê hê jî xweştir e. Elhemdulillah. İnşallah. Edê sala nû tu çi hêvî dikê? Çi hêviyê te hene jê re? Yanî daxwazê te çi ye wek dayik? Tu çi hêvî dikê di sala nû de? Sala nû Xwedê bike heme ji her kesî re xweş bê û ti zehmetiya nebînin. Xwedê bike ji ya vê sala çûyî rî xweştir bê inşallah. Belê edê em jî hêvî dikin saleke xêr û xweşî li ser we tevahî derbas. Xwedê ji te razî bê ji ya jî ser me jî ya Reb. Belê temaşevanê me niha dayikeke din jî li gel me ye. Em dayika xwe nas bikin yadê dem baş tu çawa yî? Sax be elhemdulillah yadê. Halê te ye? Wala elhemdulillah diqede. Yadê em salekê xilas dikin, em derbasî saleke xwe nû dibin. Hûn sala nû çi hêvî dikin? Hêvî û daxwazê we çi ne yadê? Sala nû inşallah bi xêr û silamet bê ser cemî Muhammed tev dî inşallah bi xêrê. Û Xwedê rehmê bide înşallah. Belê edê di sala 2021 de çi bû çê bû, xweş bû, nexweş bû, saleke çawa bû ji bo we? Walla her sal bi şûnd vedigerin hîn xweştir e. Û her sala nih tên giş xela û celayê û hema înallah û alem hacirîn e. Belê edê di sala nû de yanî hêviyê te wê saleke çawa bê? Walla sala çawa be. Em her derim xerabtir dibin. Çima edê çi xerabtir dibe? Yanî çi heye? Saxî û ev çîk û. Û ka em ê çer bikin. Belê edê em te spas dikin. Dîtina te kêfxweş bûn û bi hêviya ku sala nû ji bo we jî xêr û xweşî be. Bike xêr û xweşî ser cewt Muhammed tev di ya Rebbî û bi xêr û silamet bî înşallah û înşallah ser vê sala nû bi xêrê bibînin û erzan bîn û baran jî bê înşallah ya Rebbî û hûn sax bin. Gelek spas yadê tu bi xêr û silamet rabî. Sax bi sax bi qîzan sax bi keçikan. Pîroz be pîroz be sersal salek nû adîm çû ronî be her mal. Belê bînerê me niha jî em gel jinekê ji bajarê Qamişlo ne ku ew jî hatiye bazarê. Me em me got em sohbet pê re bikin. Destpêkê tu çawa ye rewşa te çawa ye? Baş im sax bî çawa ne? Sax em te nas bikin. Hayistan. Belê ser çava Hayistan. Destpêkê Hayistan em sala nû ji xwe em ber bi sala nû ve dişin. Em destpêkê salê li te pîroz dikin inşallah saleke xêr û xweşî be. Sax bi Rabbî. Spas. Belê Hayistan sala 2021 zaten em ber bi dawiyê ve diçin. Saleke çawa bû? Xweş bû, nexweş bû? Wele xweş bû jî û nexweş bû jî. Çi xweşiyê wê hebûn, çi nexweşiyê wê jî hebûn? Wele ma ma xelef ser me dirabûyî ma yê çi xweş bû nayê ev e. Wele û korona jî çêbûyî û hema hezir bû alem ma dibûn di malê de ma çi xweş bû nayê hebe. Xweş bû nayê çi bû te got xweş bû nexweş bû? Wele xweş e yanî eyamê mero, heyata mero, zarokê mero, zilamê mero ev xweş bû nayê heye wele. Xwedê zarokê te ji te re bihêlê. Sala 2022 Hêviyê te çi ne? Tu çi hêvî dikê? Daxwazê te çi ne? Wallah ez temenî dikim gelkî inne wed'il Qamişlo xweş bibe. Îca hêviya me ma Xwedê. Belê tu niha daketiye bazarê, tu milet dibînî, hereket heye. Tu hereketa gel ji bo sala 2022 çawa dibînî? Wallah maşallah alem gelekî jî tê be qey ebeden tiştek tune ye û xela tune ye. Çi munasebe çê dibe ele fikra wilo ye. Yanî Em li pey xelayê bikevin, em ji mala xwe jî dernakevin. Lê gerek e mirov xwe xwe xwe. Çilo bike erê yek mecbûr e. Mecbûr in alem mayê çilo bikin. Û min ya te wek şexs ji bo sala 2022 wê çi bê? Walla yanî ino ji me re bi xwe bi nisbê Xwedê tişkî meyan tune. Ji bo zarokê xwe çi hêvî dike, ji bo malbata xwe çi hêvî dike? Walla ez dixwazim wedeyê mecbûr lê xweştir bibe wê alemê gişa jî. Ceheviya me mal Xwedê. Belê bi kenê te û bi rûkeniya te em bawer in ku wê saleke xweş be. Amîn. Careke dî em vê salê li te pîroz dikin û kenê te yê xweş her dinyê bimênê. Sax bi Rebbî. Gelek spas. Sax be. Belê bînerê me ji xwe hîngera me di bazara bajarê Qamişlo dewam dike. Niha jineke din jî li gel me ye. Kîfek kil sinê wendî bi xêr. Ente bi elf xêr ya Reb kil sinê wente salimîn. Wente salimîn. Aleykum bil xêr ya Reb. تسلم يا رب رح نخلص 2021 رح نفوت على 2022 اول شيء شعورك مشان هالسنه كيف مضت معك وشو امالك للسنه اللي قدامنا والله مضيت باوجاع وحزن كثير وان شاء الله بتكون اخذتهم معاها وان شاء الله سنه 22 بتكون سنه خير علينا وعلى البلد اجمعين يا رب. هلا كل مين منا كل ما نفوت على سنه جديده عنده امنيات وبيتامنى امنيه، امنيتك هالسنه شو كانت وتحققت يا لا امنيتك للسنه الجديده شو رح تكون؟ هلا من السنه الماضيه الحمد لله صحه موجوده بس ما شيء تحقق، بنتمنى بسنه 2022 تكون صرت خير وتعمل السلام والمحبة والقلوب تكون صافية ونقية، يعني سنة ال 21 بتمناها تاخذ كل شيء سيء معاها ولا بقى نشوف الأيام اللي شفناها فيها. وب 2022 كيف استقبالكم؟ لها ضل كم يوم ورح نفوت على 2022. نستقبلها بشيء حلو بشيء كثير حلو وبنتأمل بنتأمل كثير انه حتى هالقواس وهالشغلات اللي كثير بليلة راس السنة، يعني عالم عم تروح ضحية، ما في شيء بيبسط يعني. انبسطي اوكي معلش بحالك ببيتك حجمك العائلي ما في داعي نتبهرج برا، مزبوط؟ كيف عم تشوفي الاجواء العالم عم تروح وعم تجي؟ استقبال حلو، اجواء حلوه كثير حلوه، وبوجودكم كثير حلوه، وان شاء الله سنه خير تعم علينا وعلى هالبلد بالف خير. لا في قبول حلو، تحسي العالم بتهجي متفائله، وان شاء الله خير يا رب. فرحنا بشوفتك وكل سنه وانت سالمه. وانت سالمه ان شاء الله سنه الاخر بشوفكم احلى صبايا واحلى عراس يا رب حبيبه قلبي. هلا يسلموا كثير. هلا هلا شكرا هلا. پیروز به پیروز به پیروز به سرسال سالک نو آدین چورونی به هر مال پیروز به. بینەرê me yê hêja û ezîz em li vir jî gihan dawiya dosya xwe. Em jî hêvî dikin ku sala 2022 bibe saleke xêr û xweşiyê li ser tevahî gelê me û kesê ku li me temaşe jî dike. Em xatir bixwazin heya dosyeke din bi saleke nû re em ê careke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de. سالك نو آدین چورونی به هر مال پیروز به پیروز به پیروز به سرسال سالك نو آدین چورونی به هر مال. لا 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 لا.